TV. Arokanyo na bangire ngende kadi neyo. Chwaragate. Yingi nchende turiko nyara gutwara none pende yo chenche. Kerango rapahore yubune koto. Memeito. Nchani. Ngwe kuna inchentari kutoa mama kwenyara. Nairongolera munabandi bakogore. Ndenkoletera umugono obu mwanafunzi uyokora matemwa class 8 guse class ya gatano na gatatu ya soka omwaka uyu na konyora amaxi chimi 322 lakini bono taranyora enchira yokugenda eskuru ya secondary asengincho yokuborwa gwechibesa mwanafunzi uyu gabwa tumugano mokongu sano iturachi kuigumwa chumuriro Inka TV na kikorango kwalike ya masayemo kurwa asekenyoreke kiage komuke gutuka imesa location ya Nyaura location ya Nyaura imeye ward ya Kisii Central ase constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii wango sabo mwa chumuriro Inka TV togenda munaye nchebona gutambe nkuru kwa MC Dudus ya garatoma ngono kuru kwa Samari atani gongoro ko Belan Momanyi Natumino kia grupo. Timetiaro, era kara ko ngoru. Tinaye ko mara. Nesoburu ngwanya karata tumi. Omena na kia grupo. Akaruku Naomi. Naomi woni gachinse chino turana yanda. Kali ndete baba nyaketari. Omena. Arwalet. Itali yali. Are bomboga. Bomboga Nyamira. Abono gane miaka renga waike. Naikiri miaka 14. 14 years. Naikore gosoma. Gosomera Gesara Primary School. Gesara Primary School. Okamanage gukora class 8. Na konyora max ya lenga. 322. Ekero gukinora moke. Endoto yao nki yata gitogo obekero wakindi. Ndoto yane niko tagete ndo munyagitari. Munyagitari. Want to be a doctor. Kulangana na max ya nyorete. School watagete kukina wa naende kwatamane tingotagete kuchigo join school ke. Kadinali otunga mosocho. Bono bunoro chengo chiri go join school ya Kadinali otunga mosocho.
nkiro chomochando arokanyo na bangire ngende kadine yo lakini bono buna baba arwara chibesa chonsi mama severity achitumika nyagitari. Okay. Inka boronge boiborwa ngai ni borere Nyamira. Nyamira nsema ki Kerenyo. Mwancho murigeria Enka TV moroki goyo igakorwo kwa Belden Momanyi igakorwo imeye county ya Nyamira chinsemo kia Kerenyo lakini nigo wamenyetere na mamo mwabo ase kinyoreke kiage komu ime sublocation ya Nyaura ase location ya Nyaura ward ya Kisii Central Nyariba chache constituency county ya Kisii. Aiga ndi mwachagete komenya na maumiro tometega kwa 2013 igo mwete na maumiro mweka no mumro mintomake nando mwana mino naro ndomoke ini mweka mole babere mwamenyere na maumiro weka igo 3 mino mwanya kamaro maumiro nyako batebikende gore 3 mino tokomba uri tuokira tariko bairaneti mwancho murigereria Enka TV ekorengana na Belden ekero bagotema kumuburia mamo mwabo ngakero kende ise umwibori ngayaberete gusekero kende bachi kumuburia ibori korengana na Belden ngina nigagukira bono tumaite na singencho nere agusinyunkia ko batebia usina singencho ise uyo atayo kero kende twaje kumwikero umwibori ngocha kwena rengeri ibori elio lakini asingencho ari nyagitari yarendete ngina koro Belden bono ntokunyara kumwikera lakini ekirengeka nenkelinga mwancho murigereria Enka TV Belden no moroki wao kora matemwa ya class 8 mwaka oyo na konyora machivu magisi abwate ne chimisa tuna 22 ose 22 ayo araguche kumuire skuru ya secondary kolengana ne ndoto yaye osengena ni yaye nige kumutebya nga agenda ase skuru ya Cardinal Otunga Musocho ase arengete kuchikwikerania endoto yaye yokoba umunyagitari. Belden bono kero kende ekero mware kugamba na mamwino eskuru ngo chire kugoruli tukuli Jumatatu nomina kero moko gamba nere nga kiuchu join eskuru kero kende ngyaho bate akonteri ebesa iyo abwate bono buna nyetumekere nyagitari tiarari ngie ngawake bakonyora nari nagende skuru ntetekero kwa no menteli ogiake rine tore gwana na bia no menteli ogiake kwaragire boli ya tindara korobotu kutara kende bakabona ya aseki nyomba ikonya tumenyete ni gutwasiekero tuigarone landlord ono tukarara mwe jirani asoka bende gas no twatiga risko gapto mwancho murigereria Enka TV Belden nigagenderete kuyora ebirangererio bikoreta kero kende amakumia kyagaraga goteba ngaga igasi bamenyeta se ekinyoreke kege komunigo bamenyerete igosega bamenyeta ase chilandi na inde kurugoro tararagera kurugoro mogoroba goikabono kyagerere na mumurumu abomoke nigo basiekerwe nyumba ase bamenyete kyagera ngina tayo nyagitari akarendete ngina koro bono mbara iri nyumba mwabo singinche landlord ngo yabasiekerete nigo bararite mwe jirani kolengana nebengere bya nigo bararite mwe jirani gusumwa amatore yange ngambara iri mwabo kero kende ase mware letabu atentaba etendagira se mwabo atabirengere byo koragire kyagera mwa komiti na to etendagira kito kana to kogreto nariri ani ntonya koragera mwa bandi twaragera mwa kolengana buna mukiniri bono kero kende timanyeti nga ekero utarabanga kuiri skuru bakabono ebirengere byawo ngakibiko gotebe ngo sabatu nere mutu kwenda ndi skuru bone landlord njate kabagore nyo bado terigor ngo bado iskumar mamu miro mamu manyirenga ni
nä simu tåkårigiga tåmwakire tamate Gakuru marago ba muri amatei inki ko arimo taramutebe gwikabona ndoranyora omonto orate koe nä simu tåmwakire mwancho murigereria Inka TV uyo tugukwananere akuru kwa Beldin Momanyi uyo mo bwaborokigo bakora amatemu class 8 mwaka uyu uburire nebesa yo kugenda skuru taranyore mbinu yo kugenda skuru kero kende timanyiti gose mamu minota ni kuri bokonyi andonsi kero kende no nasi barayibande ndokonye ko kugenda skuru tarari nonye Inka TV inche naroche bakora omwana onde omogananere inche ngarengeri imeyane mbaiki ninche nabo nkonyora obokonyi buna nacha iga rero iga nonye mama tamete gosinacha bona kero kende mamu minarachi gokorora TV kero kende gokororekana gokorwa omogano kero kende muri chikogosana tinkagere tigosintogosa kegera onye muri amotebi ng'isi kumurairoroche gose kero kende mwobate ng'a ase eng'encho are nyagitari na kero kende chibesa chiatumekire nyagitari muri konya komora boti tobwete bono totete komenta stress yende nabwate emwesaini omura omino ngari chiate grade ya 3 na nachite grade 3 mukiagoroka kuruku junior mwancho murigereria Inka TV uyu tugukwananere Beldin Momanyi oyo mugwa worokio bakora amatema class 8 na natika gukumanya gento kimugorete ne school fees aiga bona tuacha gukora umugano uri tkuria rero kurengana na Beldin no nyama mo mwabotamanyiti osengo kora turi mugano igagoteba ng'a igarigeretio mugano uyo koretwe ime ya Inka TV goro yo mworoki goyomo nera karengera ringa kero kende akorera umugano ndoto yawe ne base guchigoikerana yokoba umunyagitari na goso ime yeskuru ya secondary ya Cardinal Otunga Mosocho kero kende onyete kunyarekana Beldin no skuru ya Cardinal Otunga Mosocho birengere bya unskuru kinaende biranche ogende iratuka nga kero kende onde nare oratake gokonya gukwire skuru cheskuru ntakerte ng'ende tinkwenda Cardinal Otunga ng'ende nonye Kisi School na Kisi School onye tokonyora iwaga Kisi School itakuwa namna gani tino yori ba Kisi School school yetu nanyore nabongo korumuki ngiteo Wakora kenda kigote banga osakonyora ribaga school ende onsi na bora agende okorumuki lakini ikirenga kia kenene na kurengana ni birengerero byawo ime igo byalingo gende Cardinal Otunga Mosocho mwancho murigereria Inka TV karatu gukwana na Beldin Momanyi kurengana ne kerengerero kiaye kialenga agende ime skuru ya Cardinal Otunga Mosocho lakini bono tabwati enchira yokogenda kurengana na Beldin tamanye tise ningo wikabona tanya korora ise tanya kurangiririe tata kero kende nabange twaetere eng'enche ya Beldin tutanya kurangiririe tata kuru twakaiboretu lakini rende Beldin, do you know my story noinche nanya kurangiririe tata kuru nakaiboretu nanya kurangiririe tata kuru nakaiboretu lakini nkatema sana na inche ngakoromuki but I made it so naye nabogo chako toboa ngotobo ise gutwara moyo twara ogosemeria manje my mother alingibweka lakini ngatema gento kero gitakiri na masikani ndibwe beke bya sabantu utasaidiwa si ndio ora kero kende asumurigereria urigereti Inka TV chinse kero kende aye okugani kwa ngoro ko mbinto kikwara cyo gutaka kumumanyi umurigereria gikwara cyo gusaba linde oikerania ndoto yao yoko umunyagitari uko basaba bari bonse bandigereti nabo bwatomo yomya na umo gotokonya se mokunyara Beldin kero kende una mwabere moko menye goja asane ne mubwato muchando nararia sanne ne chibesa tu choko menye aho mironga skia oba
chikondo twakonya gukora ngendo. Chikonda chiri chiechi Gusomba machi. igono ase kenyore kiage kom na macha kunya gusomba tu macha inara kwera mwaragira ne skuru kero mwabaire mo gusoma primary gutira maybe muchando kibuna yana mo kwabere kugwetera kugukina muchando naitire niga abana bange bagonsekerera ani cyanga ngobeka tu n'icyo busoko agonsekerera bando kechokora cyangwa kubeka cyo busoko nanake kyando kibune kiganchiribo chine uniform tunasabete kero wachete ko kara matemo bigoto bwati bana uniform ya chweragete yingi nchende turiko nyara gutwara no ane pende yo chenche mwancho murigirio NKTV karutogenderete no mugano uyo Oberlin Mumanyi tose gukumia lisa karambu ategaiga ne result slip tu ekworkinga ngakiakorete amatemu ichichikoba downloaded kurwa ensemelia online tumetiko se kamera yanene nyale kurigirira buya gigaiga elinde onyala ko bagokorora lisa kaleri osakurigirira limbeke kamera yanega omwanchu murigiria kerondi begeteiga kamera yane nyala ko gekomulimo kaburenge ne result slip ili ko ba downloaded kurwa online na kolengana n'amachiko y'abarimu b'eki skuru cy'iki secondary na serikali ekero kwa download release kaleli game nitinga inero skuru orachi kogenda korose igonga gwakorire okunacha kwao wono gwo kogenda skuru ye secondary ekiagera yabono nige kworokinga aye gwakorire n'amangana y'amatemu ye skuru y'oboroso kolengana na Belden inga mbali konyara nonye no kuragira buya mwaba singincho ngina nerebwe kole igale single mother na inde igago kora chikonda anali asingincho kwa nekinga konya bali aganto bakolia kolengana na Belden nigo akinire ubugimo bokongu na kero kende eskuru nigo ande yake arego sekererwa manyete nonye na bayibuli nkurangiri bwa eskuru kira bayibuli bakarangiri eskuru Belden kero kende mahumiro na gashire tagachira asabereri bagatu ngiko ratari kwenda gusa nyobote ani nekya kwenda sabe buri wende be sogete biya nerete sogete biya igo no mamu minota kunyara gwa sokobya kolengana no muchando mwabere mugwetera kero kono ndetayo le chakulenda babu mino nyagitari kugatia mamu mbate abetiku lakini bate abana baromba bata abana babonte korinda mahumi nera kerwa kagenda achikumurenda omwanchu murigiria NKTV kero kende into abayibuli tokonyora abana na abana nebiegwa kero kende nakwenyara ngorikorengana ntokobekera moibuli magoso mono gose mwana ntokoma mochia lakini agatebanga ekero mwana iboirwe nigago konyo no ndebwensi bono Belden Mumanyi nategetogo konyo nere ndanya ariko bagakogenda skuru eji skuru by the way nkoigorukire buchakira ritkuria Jumatatu lakini kolengana na Belden Mumanyi tale banga nchirende yonsi yogo chikogenda skuru kiorokerera inkeyo ngana chikogenda skuru ekera abande bagenderete gokorwa shopping kerokende kerokorora abana bali abagisangyo bagenderete kubangwa gokorera shopping hapa na pale ahe turabangu nchirende yonsi kerokende birengere gotwara Belden birengere cyo bigotwara kerango rapahore yubune bikoto memeito nchiani ngwego nainchentari kutwana mama kwenyara nerongorera n'abandi bakogore kerokende asemye ke yonsi kwabere kugukina tumaye 3 milioni kerokende aresokia ekero gwachire skuru kerokende gwakonyiri gwachire skuru 3 milioni esokie kerokende agotarire skuru na kotebiere nero iso kerokende nga no muitaba tinga muitaba
Asing'encho tarengo orgera togo chandika iga. Kabona ora ketonya robo kanyari yako esoki. Igo kero kende ng'agwaikire korusi moyo ng'aiso bono taiyo. Mwancho murigereria na maswali amakong'u kero kende atabona tukwiranirwa na Belden lakini namaene ng'a nareo n'ebintu bune bingo happen bire gosengo chibire byaba nekero biko bantu liko byoba kulinde nigo tukubimukia buna bire ekiagera akotole moyo goika tokonyane mwancho murigereria Enka TV kero kende no twarenjera yo gokonya Belden elinda agenderere skuru yaye ogokonya kwa ni okwareganigwe asinchira ya bene elio omwana oyo iga anyare kobaga ko ende skuru na era chakwikirania endoto yaye yokoba umunyagitari kero kende Belden bono nabira tukumurigire nare ubwata mabera utagete kogokonya asinchira ya mugo seyende onde naro ratebenga nakugorere sanduki ndina baratebena tegukugorere bikoro tonda atebena tegukugorere ka mattress kero kende tukumanya buna ondara arengererie ndina tukagatebe ngata gitakuye skuru agosomi asumu bwekano timaitinga kero kende ngakiore tayarangana Bali bare tayari gonkonya ngosaba Nyasaye abasasini ende kimurankonya umanyi buno akoboko kwenana akugo gosasini kero kende bone muntu agataka gokonya sumu bwekano ngate tagokonye kero kende gose nata itaikere mama umino linda confirm gose ibintu bigukwana nebyo umayana nchera kiara mwikere nimbo atete namba ya mama mutu na ngoba 0726 0726 34 93 93 34 nirole nainde 0726 0726 34 93 34 ngakimamino gwata gakoro ku Naomi winere mamumino okay asante sana umwanchu murigereria Enka TV tobasa kwebanga kero kende enseye kero toro egenteke ne torakore no gokonyana na kero kende kero gokonya tukumanya oyo gwakonya ankio nkiara cha gokora gocha sobugima bwao nonye tari gocha sobugima bwao gocha sobugima bw'umwano haijalishi mubwati bwa mate bonde bwensi lakini kero kende na bera tokenga okonye kirochire kwa umunyagitari keraso ira senya gitari tukumanyanga nyagitari ino ikaroro goso mwana ona bara iruaroro Nyasaye nchirago ko akugwaka nchirago kore mirimo yaye ne nchire ngao sana na bora nyore Nyasaye na gago connect onyore nga kero kende Belden mumanyi nere ochakoba umuntu urako inore gosago konya senchira ya mugo seyende gosekero kende na bora nyore kago chakoba no nyine murayi bwense achako konya inseye ya Kenya endoto ekerere onero unabona bwate iyo kuba umunyagitari na kero kende mbara bange bagwate chindoto aho kule ndoraba ikiro itwa ikerere bono Belden mumanyi gentata getono gokonyo eline nere anyara ko bagakogenda school wancho murigereria Enka TV nabo kiregento egekongu sana umwana omokebuno oyo watebanga tamanyetise na kero kende tanya komorase miaka menge inauma sana na bekuruma aso mwana kero kende kuboli nginali swali osinyuko moirana lianga yuko wapi dadi unashindwa kero kende mbara wa single mothers na bako be challenge lakini nigoto gusabanga kero kende ositiga ikirane kero kende ngikoreje gata yumurigereria Belden kero togukora ngwacha gata yumurigereria ngongo matebia anko nyitwasi na kerie kabwate ninde Nyasaye na bakumuseseni gose kero kende abana mbaro baeteire obuno baeteire kero kende nkyo rabasem kiara igwaikire gwetera abetero obuno bungwetera ni gongo batebi bakumoy beo moyo bun nanche na iro moyo na rigiri abakonyi ndenga gerti na bongo nyara abakonyi okay kero kende kwari uja kumera na no mugabano Nyamira umusike Amos Nyaribo
Usemumera no mugabana ukisi Muske James Ongwae usekero kinde mumera na murayo ndi wese bira toko no mugimene bwe county ya Nyamira Jerusha Mumanyi usumugimene bwe county ya Kisii Muske Janet Ongera usemumera no mubunge onde bwensi korwo sitotebe na se constituency yao gikwaja kwa matabi bona igabana tokwana ona tokwana iga monyore egento natake korwa sare obukonyo tungende skuru konya mama na mwana minto. Asante sana wancho murigereria Oinga TV ekerenge kenene kia Berlin Mumanyi nkiringa akonywe agende skuru nekerachi skuru ache gokonya nerunde urubwate umuchando nakerokende kumwororoberia imirimo mamu mwabo mwibuli uikerokende otemira senchira ya mugose yende elio gokana kinga Berlin na mumuro mwabo banyare ko bagukina na goika aseba ikeire kerokende nabera toke abaswati mbaro bande babwata abana bagusinyunga kibakora igento naje gusaba nkiringa mubose kumoye kiagero bugimobo wikabote mwasincha yabene kigima ndocinga gwikira buno turashiko korero mugano oyo uwo mwana Belden Mumanyi uyo bwatekerenga yo kwenda se skuru ya Cardinal Otunga Musocho ende ndoto ya inigere achakoba umunyagitari kora twalenchira yoko mokonya nabo ogoseni gwa buno tutambe tokoteba konyo yo mino karuchi naye nabo kunyara koba ko goseseni wa Belden natebirembye mono sana gasinge njiyo kwerwa kwerera umuchando utari gosoka na kerokende no kwigena kwanenga no chiko konywa naye ogende skuru asinge nchiyo kwana kinaki guchore gwikirania endoto yao urugendo nacho kusaba nkiringa bwe bwatebuya na ende utwara maskani na onsi naikirana. Asante sana Alright. Wancho murigereria Oinga TV wekara bunongo kolera umugano uyo Belden Mumanyi yokora matemwa yo tegete kogende skuru kura nyole nchira yoko mokonya tashukuru tena zaidi kurwa asekinyoreke kiage komwe kigutoka imesa location ya Nyaura ime location ya Nyaura wodi ya Kisii Central ime yenya ya constituency ya Nyaliwa Alichache county ya Kisii na atebirembye mono sana asinge ncho yebiro byao gotebambia na inde asibali tobwatera na kwane kumugano yogo chira sincha ya bene Brian McKnight sesemeli ye camera na boigo Bridget Kerubo nori ogokora editing kwane kinga ji video chionsi ngogo chira chire asinchira inkiranu kigima igakorukwa umuchokoro onyamora timu nene ya Oinga TV akina Geoffrey akina Master Young bonsi nkwana kibalenga emirime yege kugochera asinchira entorero mwancho murigereria gendera kurigereria Oinga TV ogendere kwimanyia emigano ao na anene mono nigongo gusabanga o subscribe o share na ko like linde togendere gukina asobwamo kwa niaba ya Oinga TV kurwa asekenyoreke kiage komu nchenkorokwa MC Dudus.